Дала массеран гӀурбанаш къобалдойла. Дала вай даьккхина долу сагӀанаш бахьана долуш жоьжахатина хьалха дитийла вай, ялсаманин охӀланах дойла вай. Цул тӀаьхьа вай иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна дитина долуш долу, дуккха шен чохь чулацам болуш, шен чохь баккхий хьехамаш болуш хила долу, цхьадолу шегахь дийцарш долу пайхамар хьадисаш дуьйцуш вахдохуш дара вай. Иштта тахана керла хьадис дуьйцур ду вай, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дийцина долуш долу хӀара хьадис. قال رجل, цхьана стага элира, аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цхьа стаг вуьйцу. Ният дира оцу стага: «لأتصدقن الليلة بصدقة». Дала мукъалахь, тховса я хӀокху буьйсанна цхьа дикачуьнга сагӀа лур ма ду ша аьлла, ният дира цо. فخرج بصدقته, тӀаккха шен ният кхочуш дан хьалха ният дина, тӀехь дуьйцур ду вайца. Юха цул тӀаьхьа шен даьхни хьаэцна, и сагӀа дала аравелира иза. فوضعها في يد سارق, къола деш, нехан хӀуманаш лечкъош хила волуш волу стеган кара делира цо иза. И миска стаг ву моьттуш, и делира цо цуьнга, къола деш волчун сагӀа делира. فأصبحوا يتحدثون, тӀаккха оцу къола деш хила волуш волу стага тӀаккха дийца даьккхира шена сагӀа делла бохуш. Ша нехан хӀуманаш лечкъош волу ша, шена цхьамма сагӀа делира, ша мила ву цара кхета сан бохуш, шен сакъоьруш, шен банде юккъехь цо и дийцина, иза юьртахь массанхьа даьржина. Буьйсанна хӀокхо делла хила долуш долу сагӀа вукхо, тӀаккха эцна сакъоьруш, хӀокхо шена делла хила долуш долу сагӀа, ша цхьа миска стаг ву моьттуш, ша къола деш жуьлиг ма яра ша бохуш, хӀокхо дийцина долуш долу хӀума Ӏуьйранна нахана юкъахь вуно чӀогӀа даьржина дуьйцуш ду. ХӀун дуьйцуш ду? تصدق الليلة على سارق. Сийсара къола деш волу стагана сагӀа деллера бохуш, и дуьйцуш дара боху. ТӀаккха и хӀокхунна хазаре хьакхочу иза. ТӀаккха хӀокхо боху: اللهم لك الحمد, хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела, على سارق. Ша миска стагана лучух, эцу ниятца дӀаделла хила долуш долу сагӀа къола деш волчун кара нисделла-кх шен, олий, юха тӀаккха и шен сагӀа шен меттехь ца нисделла моьтту цунна, юха ният ду цо: لأتصدقن الليلة بصدقة, Дала мукъалахь, тховса буьйсанна юха сагӀа лур ма ду ша, олий, юха шен ният кхочуш деш, فخرج بصدقة, шен сагӀа луш, шен сом вовшахтойла, дӀадала ният дина долуш и ахча а оьций, юха ара волу-кх иза. ТӀаккха цхьа миска зуда тӀенисло цунна, тӀаккха и цхьа миска пекъар ю-кх олий, فوضع في يد زانية, хӀокхо и сагӀа цунна дӀало, ткъа иза, тӀаккха шен сий доьхкина лелаш хила йолуш зуда гӀуллакха. Юха цо тӀаккха ша санна болуш болчу нахана юкъахь, зударшна юкъахь дийца доккху, ша цхьа миска стаг ю моьттуш, ша цхьа дика стаг ю моьттуш делла хир ду цо иза, иштта хьанехца делла сагӀа кхечи шена бохуш, юха и наха дийца доккху, Ӏуьйранна массанхьа дуьйцуш хуьлу иза. Юха и хазаре, хӀокхунна хазаре и схьакхочу-кх шен сагӀа, хьенан кара кхаьчча, хӀокхунна тӀаккха нехан хабаршка хуьлу ву. Цо олу-кх хьаяхь, эцу сийсара делла долу сагӀа иштта боьха зудчун кара нисделла-кх шен, галле лелаш хила йолуш зудчун кара нисделла-кх шен, я АллахӀ Дела, хастам бу хьуна, иштта ният долуш вацара ша, олий, юха кхузза дукха ният до цо, хӀокху буьйсанна Дала мукъалахь сагӀа лур ма ду ша, олий. Юха буьйса тӀе, юха буьйса тӀе еанчунна шен сагӀа хьа а оьций ара волу иза, юха цхьа миска пекъар ву моьттуш, шен цхьа гӀуллакх деш воллуш, тиша бедарш тӀейохуш воллуш, хьолан да нисло хьуна, кхузза. Ва хӀара цхьа миска стаг карийна-кх шен, ма дика ду хӀара шен карийна, оха вай сагӀа цунна дӀало-кх. Вукхо тӀаккха ша санна болчу нахана юкъахь дийца доккху, ша миска стаг ву моьттуш цхьанна тӀе а веана, ахча ма деллера суна бохуш, тӀаккха ши шортта сом долуш волу стаг цо елла йолу копейкашех шен сакъерра-кх вукхо. ТӀаккха наха юкъахь юха Ӏуьйранна дийца даьккхира баха, тӀаккха мискачу нахана луш бац сагӀанаш, хьоладайша дӀалуш бу бохуш. ТӀаккха хӀинца эттехьа ваза дех сан поддержка йийр яра тӀаккха бисинчара. ТӀаккха иза хьуна юха хьуна хабаре хьакхочу. Ткъа хьуна ният ма дацара хьоладайна дала. Делахь а, мила ву ца хии хьуна, миска стаг ву моьттуш хьо дӀаделла, юха олу-кх, я АллахӀ Дела, хастам бу хьуна, дуьххьара лучу хенахь, иштта къола деш волу стагана кара нисделла шен сагӀа. ШолгӀа иштта галле лелаш хила йолуш зудчун кара нисделла шен, кхузза хьоладайна кара нисделла-кх шена, ма тамашийна боху бу хӀара олий, иштта гӀайгӀане волуш шен ният долчуьнга, кхузза шен сагӀа дӀа ца кхачарна гӀайгӀане хуьлий дӀавуьжу иза. ДӀавижина иза. ДӀавижинчу хенахь, فأتي, тӀаккха тӀаьхьа вай шархь дийр ду цуьнан, цуьнан гӀенахь малик догӀий Дала гӀан гойту-кх цунна. Шен гергара цӀена гӀан гойту цунна, цуьнга олу-кх тӀаккха: «أما صدقتك على سرقع», дуьххьара делла хилла долуш долу сагӀа, къоладеш волчун кара нисделла хилла долуш долу хьан сагӀа, хьо вогӀу ма вогӀу, хьо гӀайгӀане ма хилла, ахь и делла хилла долуш долу сагӀа хила тарло хьуна, и шен къоладарх вухакхета тарло хьуна иза, ахь делла сагӀа бахьана долуш. ХӀунда аьлча и къоладеш волу стаг дукхах долчу хьолахь гӀаддайна галваьлла хир ву, эттехь шен аьтту хилча, тӀаккха нехан хӀуманаш лечкъош лела ма вацара иза. Цундела ахь делла хилла долуш долу сагӀа, тӀаккха и къоладеш волу стаг юхавала тарло хьуна цунах. Ткъа галъяьлла лелаш хила йолуш йолу зуда, иза ахь делла хилла долуш долу сагӀа бахьана долуш шен боьхаллех юхаяла тарло хьуна. Ткъа хьоладега ахь кара нисделла хилла долуш долу хьан сагӀа, и хьолада хьехаме а веана, цо кхидӀа шен сагӀа, даьхнех сагӀа дала тарло хьуна, хьо гӀайгӀане ма хилалахь, тӀаккха хьан сагӀа къобал хилла хьуна олий, Делан агӀонгахьа Делера хаза гӀан го-кх цунна. Цунах лаьцна вай дуьйцу тӀаккха. «لأتصدقن الليلة بصدقة», аьллачу хенахь. Дала мукъалахь тховса, хаза сагӀа доккхур ма ду ас аларехь, вайна хӀун пайда боху аьлча, бусалба вежарий, хьан цхьа Ӏалашо хилар. Хьан цхьа Ӏалашо хилар, Дала мукъалахь тахана хӀара дийр ма ду ас, Дала мукъалахь тховса, тӀаккха тахӀажжуд ламазе гӀоттур ма ву со, масала. Дала мукъалахь кхана марха кхобур ма ду ас, я Дала мукъалахь хӀинца тӀедогӀуш хила долуш долу оршот де, я еаре де, тхо марха кхобур ма ду ас, хӀун. Хьалххе дуьйна хьайна Ӏалашо юй и охьайиллар. Нагахь санна Къуръан хаьаш вацахь, бӀаьсте тӀекхечи, паргӀатвелла хьо, хьан балахь вара, бӀаьста ма вогӀу, Дала мукъалахь, хӀо бӀаьста, тӀаккха Къуръан дага Ӏамор ма ду ас. Бохуш, Ӏалашо хила еза шу адами, нагахь санна цуьнан Ӏалашо яц-кх, цо шен хьалха охьаехкина Ӏалашонаш яц-кх, целла олу Ӏалашо. Цо цхьа а ма дийр дац, цкъа а далур дац цунна. Цуьнан хан эрна дӀагӀур ю. Цундела Ӏалашо хилар. И Ӏалашо хилар, иза чӀогӀа шегахь дуккха беркат долуш хӀума ду иза. Шена хьалха Ӏалашонаш охьаехка еза. ХӀокху шарахь хӀара дийр ду ас, иншааллахӀ. ХӀокху шарахь я хӀокху баттахь хӀоккхул Къуръан доьшур ду ас, хӀокху баттахь хӀоккхул и болх бийр бу ас, сагӀа лур ду ас бохуш, хьайн хьалххе, тӀаккха хьайн дикачу Ӏамална ният хьалха даккхар. И Ӏамал хьуна ца ялахь, и ният бахьана долуш, и Ӏамал йина санна яла хир ю хьуна. Цундела чӀогӀа ду хьалххе дуьйна шена дикачу балханашна Ӏалашонаш охьаехкар. Цул тӀаьхьа الإصرار على إخفاء الصدقة. الإصرار على إخفاء الصدقة. ХӀара стаг шен сагӀа къайладина Ӏаш варар. Дуьххьара гучу ца даьккхира оха, шолгӀа гучу ца даьккхира, кхоалгӀа гучу ца даьккхира оха, кхин хилар ду-кх цуьнан сагӀанаш тӀаккха. Значит, сагӀа луш стаг ву иза. Къайлаха сагӀа луш стаг хилар билгал долу вайн иза. Кхузза и аларехь, ша тховса сагӀа лур ма ду олий, ша шега аьлла ду цо иза, оцуьнгахь хьуна гучу долу цо луш долу сагӀа къайлаха луш хилар, хӀунда аьлча къайлаха луш хила долуш долу сагӀа, иза Дала къобалдеш ду, къайлаха луш хила долуш долу сагӀана ял алсам ю, къайлаха луш хила долуш долу сагӀа, оцо Делан оьгӀазвахар хьуна тӀе дӀаойбуш ю, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен деанчу хьадисехь ма-аллара. Гучудаккхар маслахьат долуш меттиг хир ю, амма дукхах долуш долу хьал къайладаккхар гӀоле ду. Нагахь санна ахь сагӀа, ахь лой те сагӀа, ахь сагӀа делчи, нах хьоьх масал а эцна, нахана сагӀанаш, закаташ, сагӀанаш лур долуш балахь, тӀаккха нагахь санна хьо царна цхьа пример хила, цхьа масал хила, хьо дӀахӀоьттина валахь, тӀаккха гучудоккхур ду ахьа, уьш сагӀане сутара беш, и сагӀанаш закаташ дала. Амма иштта дацахь, сагӀанаш лучу наха юкъахь хьо валахь, закаташ лучу наха юкъахь хьо валахь, тӀаккха хьулдар гӀоле ду иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن تبدوا الصدقات فنعما هي». Аша шаьш луш хила долуш долу сагӀанаш гучудагӀахь, гучудаккхахь аша дина хила долуш сагӀанаш далар, иза деза ду шуна, доккха Ӏибадат ду шуна иза. Гучудаккхар маца ду тӀаккха? Дера ду и гучудаккхарехь, масалан, цхьа маслахьат далахь цигахь. Амма цигахь и гучудаккхарехь хьуна гуш цхьа маслахьат дацахь, тӀаккха тӀаьхьа долуш долу аят ву, хьуна хьо сутара во и хьайн сагӀа къайладар. ХӀун ду тӀаьхьа долуш долу аят? «وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم». Амма аша сагӀа хьулдина, мискачу нахана къайлаха аша дӀало-кх, и шуна кхин гӀоле ду шуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Кхетий вай? Цундела ша луш хила долуш долу сагӀа мелла а къайлаха дала хьажа везаш ву. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара, къайлаха ахь делла хила долуш долу сагӀано, гӀадабар Рабби, сийлахь АллахӀ Дела хьуна оьгӀазвахана валахь, и оьгӀазван дӀайоккху боху. Дела оьгӀазвахана чу дӀаволу хьуна. Дела къинтӀера волу хьуна, ахь къайлаха шен дуьхьа сагӀа делла дела. Къайлаха делла хилча, иза цӀена Делан дуьхьа бен лойла дац хьан. Цундела ахь шен дуьхьа оццул и къайла а дина, гучудаккха лаьа хьуна, хьахда лаьа хьуна, хьо хьахва лаьа хьуна, хьо хьасто лаьа хьуна, эхь делли хаийта лаьа хьуна, делахь и берриге тӀом беш ву хьо, шайтӀанций хьайн дегӀаций. И берриге тӀемехь толам боккхий, къайлаха дӀаделла-кх ахь и сагӀа. ТӀаккха Дала къобалдо хьоьгара иза. Дала хьан сагӀа къобалдо, хьан Ӏамал къобалйо, Дала хьуна гечдо тӀаккха. Цундела луш хила долуш долу сагӀа гучудаккха гӀерташ, гучудаккха гӀерташ, гучудаккха гӀерташ, къахьоьгуш хуьлу цхьаболу нах. Гучу ма даккха иза, къайладе иза. Дала ша доккхур ду хьан сагӀа гучу. ХӀинца вай тӀаьхьа дуьйцур ду шуна иза. Дала, ахь Делан дуьхьа делла хила долуш долу сагӀа, Дала хьо къайладуьтур долуш дац. ХӀокхо делла долу сагӀа гой шуна? Къайлаха делла долуш, я къематде даллалц хьавуьйш ву оцу стаг. ХӀунда аьлча Дала гучудаьккхина цуьнан сагӀа. ХӀунда даьккхина? Цо цӀена шен дуьхьа делла дела. فخرج بالصدقة فوضع في يد السارق, дуьхьал елира вай. Шен сагӀа а эцна араваьлла, и миска стаг гу моьттуш, цхьа къола деш хила волуш стагана дӀа а деллира цо, иза галваьлла дӀаделлира цо. И миска стаг гу моьттина дӀаделла дара цунна. Цул тӀаьхьа Ӏуьйранна дийца долийра, иштта, къола деш хила волуш волчо шена делла хила долуш долу сагӀа дийца долийра. И нахана юкъахь дийца а доладелира, хӀокхунна хабаре иза хьакхечира. Оцунах чам байна а, делахь ша баккъала а цхьа миска стагана дала лаьаш ма вара, хьан жуьлиг карна нисделира шен иза аьлла, цхьа эцу агӀор гӀайгӀане вахана, тӀаккха цо элира: «Хастам бу хьуна, я АллахӀ, де массо а хьолехь а, миска стаг лоьхуш ма вара хьуна ша, Дала мукъалахь, юха а и гӀаддайна каравархьама, и шен метте шен сагӀа нисдалийтархьама, юха а сагӀа лур ма ду ша». Иштта сагӀа, иштта охьадогӀу вай тӀаккха. Юха оцу дийцарехь а вайна бош болу боккха пайда хӀун бу аьлча, Ӏабирул ихлас. Ӏабирул ихлас. Эцу ихласи, эцу хьан цӀена долуш долу нияти, цуьнгара хьайолуш хила йолуш йолу хаза хьожа. Ахь цӀена Делан дуьхьа делла хила долуш долу сагӀа. И сагӀа ахь къайлаха дарх, и къайладоьдуш дац, ахь хаза хьожа йогӀу хӀума туьхьа хьо араваьлча, и хьожа къайла ялур ю хьайн уллехь волчунна. Ялур ма яц хьуна, эцу кеппара Ӏабир ду боху ихласи, шен хьожа ю, хьуна и ограничивать ялуш яц, хьуна и сацалуш яц. И гучуйолуш ю нахана. Хьо мухлис хилар гучудолуш ду. Ахь цӀена Делан дуьхьа динарг нахана цкъа мацца а гучудер долуш ду. ХӀунда аьлча, и гучудалаза йиш йоцу дела, эцу ихласи чӀогӀа хаза хьожа ю цуьнан, и хьожа цхьанне сацалуш яц. Ахь мел чӀогӀа и хьулдеш, и хьожа гучуер йолуш ю хьуна. Меттахь оццул къайлаха сагӀанаш луш хила волуш волу стаг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадаханчу умматашкахь хила волуш ву хӀара стаг, пайхамар схьа а вийцина, къематде даллалц бусалба нах вуьйцуш ву хӀара стаг. Гой хьуна, эцу ихласи хьожа, къематде даллалц дӀайоьдуш ю иза. А гучудаьккхинехьара, цо ша делли хаийта гӀиртинехьара, я цхьанхьа мураи ву, рияъ деш сагӀа делла аьлла хьахо там бара, я хьахо вац. Амма я хьахор вацара, вайна хир вара, вари. Амма цуьнан ният цӀена хилар бахьана долуш къематде даллалц вуьйцуш вара хьуна, АллахӀ реза хуьлийла цунна. АллахӀа гучудоккху, гучудаккха дезар шен хеннахь, гучудаккха дезачу хенахь гучудоккху, и гучудаккхар хьан Ӏалашо хила езаш яц. Хьан Ӏалашо хӀун хила езаш ю? Къайлаха делла, Делан дуьхьа а делла, Делера къинхетаме сатуьйсуш, Дела реза хилар сатуьйсуш дан деза ахьа деш дерриг а. Цул тӀаьхьа дуьххьара шен сагӀа шен метте ца нисделча, юха а элира цо, Дала мукъ лахь, юха а тхов сагӀа лур ма ду ша аьлча, цигахь вайн бош бо пайда хӀун бу хьуна аьлча, нагахь санна ахь делла хила долуш долу сагӀа, юха дӀа хьажа волавелча, шен метте ца нисделла аьлла хьуна хетахь, хьо реза волчу меттиге ца нисделла аьлла хьуна хетахь, и Ӏадда а дуьту, и боху Деле Ӏадда а буьту, юха а хьо эхь лоьхуш хила йолуш йолу меттиг яра, и лоьхуш юха а и сагӀа далар. И суннат хилар, деза хилар хьагойту. Амма делахь а, оцунах а хьайна васвасат дина, делахь сан сагӀа нисделлий те, делахь ца нисделла моьттуш ву со, юха дала деза ас бохуш хьайна васвасат ца ечу агӀор. Амма ахь делла хила долуш долу сагӀа ю кхана Ӏуьйранна, ахь шен меттехь хьуна ца нисделла аьлла хетахь, хьан ял хьан хила йолуш ю. Хьан ял, Хьуна хьакхаьчча йолуш ю. Цундела ахьа цунах васвасат ца йо хьайна, хьайн новкъа хьовзам ца бо, хьан Делан дуьхьа дӀаделлий, Далла деллий. Хьайна кара кхаьчна, ахьа Делан дуьхьа дӀаделлийра, мисса стагана дӀало аьлла, хьан сагӀа дӀакхаьчча шен метте. Амма делахь и ца кхаьчча аьлла хабар деанехь, суннатах ду юха сагӀа далар. Боху шул меттиг лоьхуш, юха сагӀа далар. Дуьххьаленга дайна боху дац иза. Юха цул тӀаьхьа ара волий сагӀа дала, и сагӀа ло цо, иштта цхьа тиллел лелаш хила йолуш зудчун, шен дегӀ духкуш хила йолуш зудчун дӀало цо. Иза а гӀалат волий дӀало цо, миска ю моьттинера цунна иза. ГӀаддайна ю моьттинера цунна иза. ТӀаккха наха юкъахь дийца долийра, иштта хила йолуш зудчунна сагӀанаш делла бохуш, дуьйцучу хенахь юха, тӀаккха олу-кх цо, и шен луъучуьнга ца нисделла-кх шен иза, я АллахӀ, де хастам бу-кх массо а хьолехь а олий. ШозлагӀа, кхузлагӀа сагӀа ло цо, иза хьола декар доьду, юха тӀаккха гӀайгӀане а воьдий, дуьххьара къола дечуьнга делла ша, шолгӀа иштта, иштта галле зудчунна делла ша, кхузахь хьола ден делла ша олий. Иштта гӀайгӀане а хуьлий, и стаг дӀавуьжу-кх. И стаг дӀавуьжучу хенахь, фа утия, гӀенахь, цуьнан акха схьа вагӀахь, е акха цхьа хаам бо-кх цунна, хаза гӀан го-кх цунна. ТӀаьхьа дуьйцур ду вай, и хаза гӀенах хьокъехь дерг. ТӀаккха цуьнга олу, ахь дуьххьара делла хила долуш сагӀа къола дина хила волуш ву ахь, ахь делла сагӀа бахьана долуш къола дар юхакхетар ло хьуна иза. ШолгӀа хила йолуш и зуда, ахь делла хила долуш сагӀа бахьана долуш, я боьхаллех юхаялийтар ло хьуна иза. Хьола дена ахь делла хила долуш сагӀа, иза а, иза стага хьехаме а веана, делахь ша, хӀара мисканахь, хӀара халла гӀовш кхетта хила йолуш, я гӀехь къахьоьгуш, соьмаш делла, нахана сагӀа дала гӀерташ, хӀара пекъарш ша шорта баьхна долуш стаг ма ву ша, аьлла, хьехаме а веана, хьекъале а веана, иймане а веана, цо сагӀа дала там бу хьуна, аьлла дара. Цул тӀаьхьа цхьа болу пайданаш хьаэца бай, пайда хӀун бу хьуна аьлча, нагахь санна хьо цхьа дика лаьаш валахь, и ният долуш ахь и даа а динехь, и цхьа хьо реза волчу агӀор ца нисделла, ахь ният хилар бахьана долуш, хьан хьакъ дуьззина ахь ял хьаоьцуш хилар. Оцу хьадисах, вай дийцина долчу хьадисах цунах йо, эца дополненеш еш, кхин цхьацца риваят ю хьадисе. Эцан дополненеш еш, кхечу хьан деана хила долчу риваятехь, аьлла деана, цуьнан гӀан набар цхьаъ веара, цуьнга элира аьлла: «Амма садакъатак факъад къубилат», олий. Ахь делла хила долчу сагӀа, иза хьоьгара къобал дина хьуна, олий. Муха хеташ гӀенахьа, цуьнан гина хила долчу гӀенахьа, цуьнан хьан сагӀа къобал хилла хьуна, хьо гӀайгӀане ма хилла, шен метте кхаьчча хьуна, аьлла, иза иштта гӀан гина цунна. ХӀунда аьлча дика дан лаьаш вара иза, цуьнан ният хьаьжна, АллахӀ Дала цунна кхачам боллуш ял елира. ТӀаккха эццахь эцу гӀалат валарехь, тӀаккха цу тӀе кхин ял хилира цунна. ХӀунда аьлча цӀена ният иза хийлазза ахь динчу Ӏамал-Ӏибадател а йолехь хьалха йолуш йолу дела. Иштта эццахь болуш болу пайданаш, пайда хӀун бу хьуна аьлча, и сагӀа, аккха хьо ахь лоьхуш хила волуш стеган кара ца доьжнехь иза, делахь а, АллахӀ Дала и сагӀа хьоьгара къобалдеш хилар. Оцо тӀе тетӀе суна аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан цхьана сахьабичо, цо маьждиге сагӀа ло ша олий, цхьана миска стагана ламаз деш ву иза, меллаша уллехь тӀехьа тӀе а воьдий, улле ахча вахьа а дуьллий, иза дӀавоьду-кх ша ламаз дина ваьлча, ахьа оьцур дац те олий. ТӀаккха цуьнан шен агӀор дуьллий ца хаьа, и ламаз дой, ара а волу дӀавоьду. ТӀаккха хьуна кӀант ву, сом дезаш, аьтто боцуш ву, аккха. Иза кӀанта делахь хӀара, хӀокхахь иштта, дезачун сагӀина вахьадуьллуш хилла ахча. ТӀаккха ша вара как раз сом дезаш вара ша волу, хӀокхо и дӀахьокху. И дӀа а даьхьна цӀа веанчу хенахь дена хаьа, и ши кӀант хьаэцний. Иштта масийттаза и боху нисбелча, и ши Делан Элчанна тӀе а воьду. Делан Элчанна тӀе а воьдий, иштта боху ша сагӀа деллий, хӀокхо хьаэций, ша сагӀа деллий, хӀокхо хьаэций. Шена хӀун ният, шена хӀун ял хир ю цунах аьлла хаьттича, Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сагӀа делла волчун, хьуна хьан ният дерриг хьан ял кхочуш хилла хьуна, ткъа кӀентий ахь хьаэцна хьуна хьанал ду хьуна аьлла. Цундела хьан нияте хьаьжна, тӀаккха ял хуьлуш ю, цхьа а шеко яц цу тӀехь. وهذا دائما إنما يكون في الصدقة التطوعية. Къайлаха дан дезаш хила долуш долу сагӀа иза мичахь ду хьуна аьлча, дер ду, суннат долуш долчу сагӀингахь ду иза. Амма Дала важиб дина, Дала важиб дина тӀедиллина хила долуш долу закат, иза-м дӀалучу хенахь и шен метте кхачо гӀерташ, эттехьа-м само ян еза цо. Я шена ца хаахь, и закат дала хууш хила волуш волу стеге, тешаме волуш волчу стеге дӀа а делла, цуьнга дӀадекъийта деза цо иза. ХӀунда аьлча закат иза шен цхьа метте дилла дезаш долу дела иза. ТӀаккха хьагӀ деллачуьра и закат а дохуш хила болуш болу нах уьш ша ламаз деш хилар, шайн Дела реза вахар, шайн ламаз мархий дохуш, шайн марханаш кхобуш нах хила безаш бу уьш ша. Мархий баттахь къаьстина, тӀаккха закат лой, дӀасадоькъуш хӀума нисло, и дӀасадоькъуш нисделлачу хенахь, ламаз марха, хӀума билггал ламаз марха ала мегар долуш, доцуш хила болуш болу нах бан боху, шайна закат догӀу олий боху. ТӀаккха уьш ламаз деш ца хилча, уьш даже марха кхобуш ца хилча, царна закат дала агӀо бац. Ахьа и ца делча, и нах тӀаккха хьуна лелош дӀабоьлху. Ва ахьа муха ло иза наха, ахьа тешам бина, аманат дина, хьан делла хила долуш ду, дана и закат ца догӀуш волчун. Лойла ма дац хьан дуьйцу. Цундела иза ламаз ца деш волчун, марха ца кхобуш волчун хаа деза иза. И закат мича-мичахьа охьахийса мегаш дац. Суннат долу сагӀа дарий, иза дала мегар дара, вайн лаахь лулахо вала, кхечу стагана. Амма закат иза шен бекхамаш болуш, иштта категориш, хӀокхарна дӀадала деза, цаьргахь иштта дала деза, ламаз хила беза, мархиз хила беза, бохуш шен хӀумаш ду цигахь. الرؤيا الصالحة من الله. Хьуна гина хила долуш долу хаза гӀан. Хьуна цхьа хьо воккхавуьйш, хьо эхартахь воккхавуьйш, я хьан цхьа Ӏамал-Ӏибадат хьоьгара къобалъеш, я хьо цхьа хьаьжцӀа вахана Далла сужуде вахана воьлхуш, цунна хьо хаза охьахий, я хьо Къуръан доьшуш, я маьждиге вахана азан деш, иштта хьуна цхьа гина хила долуш долу хаза гӀан, иза АллахӀ Делера кхаъ бу иза. Эцу лайна АллахӀ Делера кхаъ бу иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху, пайхамаралла дӀаделира шуна шел тӀехь. Кхин пайхамар, элча вогӀур вац шуна. Амма кхаьънаш биси шуна аьлла. Делера кхаьънаш богӀур бу шуьга аьлла. ТӀаккха асхьабаша элира, и хӀун кхаьънаш бу те, пайхамаралла дӀакхаьччул тӀаьхьа бусалбачу нахе богӀур болуш болу кхаьънаш, хӀун кхаьънаш ду уьш аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалбачу стагана гуш хила долуш долу хаза гӀан ду иза. Цундела хаза хан иза, хаза хила долуш долу гӀан, иза Делера ду иза. Дала шен лайна кхаъ боккхуш, я шен лайна цуьнан цхьа хьехам хилийта, и цхьана хӀуманах юхавалийта, и цхьана хӀуманах лардаваийта, кхетийта, самаве, иштта Дала гойтуш ду и беркате долуш долу дика гӀенаш. Хьайна диканиг гӀан гайта лаьаш хила волуш волчо лардан дезаш ши хӀума ду, кхо хӀума ду. И хӀун ду хьуна аьлча, хьалхарниг хьо и сема волчу хенахь дуй, хьо дӀалелаш волчу хенахь, къамелехь бакъйира. ПуьтуӀаш ма ботта. ПуьтуӀаш ма ботта, доцург ма дийца, харц дерг ма деца. Даимана хьайн къамелехь цӀена хила, бакъ хила, тӀаккха хьайн мотт а хьарам долчух лардеш хила. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху, бакъ долуш долу гӀан хьенаниг ду хаьий шуна аьлла, шен къамелехь бакълуьйш волчун ду шуна. И къамел, и стаг бакълуьйш мел ву, шен меттаза харц дерг дуьйцуш и мел вац, цуьнан гӀан нийса хан Делера хилар билгало иза. ШолгӀаниг Делах кхерар. Делах кхоьруш хилар иза шолгӀа бахьана ду, АллахӀ Делера хьуна хаза гӀенаш гар. ТӀаккха кхоалгӀаниг ду, ахь АллахӀ Деле хьайна хаза гӀан гайта аьлла дехар. Хьай дӀавуьйш хенахь, я АллахӀ Дела, цхьа беркате гӀан гайта ахь суна. Я АллахӀ Дела, я хьайн пайхамар гайта ахь суна. Я АллахӀ Дела, суна цхьа, со воккхавер волуш, со Ӏибадатан сутара вер волуш, тӀаккха иштта суна цхьа дика гӀан гайта ахь аьлла, доӀа дар. Деш хилла иза аьлча, Ӏайша, Дела реза хуьлда цунна, вайн нана Ӏайша. Цо олуш хилла боху: «اللهم إني أسألك رؤيا صالحة». Я АллахӀ Дела, цхьа беркате долуш долу гӀан гайтар доьху ас хьоьга. «صادقة غير كاذبة». Шигахь цхьа шеконаш йоцуш, цӀена хила долуш долу, «نافعة», пайде хила долуш долу, тӀаккха хьехаме хир долуш долу гӀан гайта ахь шена олий, Ӏайшата ша дӀавуьйш хенахь доӀа деш ша хиллера-кх. Цундела хьайн дӀавуьйш хенахь хаза хьайн ламаз эцна, хаза хьайн ният дина, цӀенна, тӀаккха, хӀун яра, ният дина хьо дӀавижахь, герга ду хьуна, нагахь санна хьо хьан къамелехь бакълуьйш валахь, тӀаккха Делах кхерар тӀехь меллахь хьан дегӀаца хьо къахьоьгуш валахь, Делера беркате хаза гӀан гарра, тӀаккха, иза ду хьуна. Иштта эцу стаганна и Делан дуьхьа цуьнан ният чӀогӀа хилар бахьана долуш Дала цуьнан и беркате гӀан гайтарра, цуьнан гӀенахь, цуьнан сагӀа къобал хилла хьуна алар эцу стаганна, иза вай вуьйш вара къонахчунна, цуьнан доккха дозалла хьагайтина, цуьнан ният цӀена хилар, и Дела цуьнан везаш хилар, тӀаккха и ялсамане сатуьйсуш хилар, и Делах кхоьруш хилар ша дерриге билгалдаьккхира цо. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала иштта беркате гӀенаш вайна а гойтийла. Вай къамелехь бакълуьйш деш дойла вай сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вай къамелехь хастар дийцар АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара меттанаш хьарам долчу агӀор лебарх, метта хьебарх АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна хӀара меттанаш совцадан. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала эцу гӀийбатах, эцу бухӀтанах цӀандойла вай, тӀаккха меттанаша бусалба вежарий, бакъала бакъ долуш, тахана вай уггар чӀогӀа, вай общество, вай уггар чӀогӀа сагатдан дезаш берг хӀара мотт бу. Вай дац шуна, ас хьалха ма-аллара. Нехан цӀийш Ӏенош дац вай, нахана зуламаш деш дац вай, дӀадагга вай вер ву тхан валахь. Амма дукхах долуш долу хьал хьаэцчи вай цхьанне зуламаш деш дац, валу ша шен цӀенна хаза миска дон. Дехьа вала гӀерташ ву, хаза шен сагӀа кхача баккхеташ ву, цхьаннех леташ декъе дууш дац вай. Вон нах ма дац и вай. ХӀара мотт ца сацало вайна. Ткъа хӀара мотт а вайн тоьуш бу вай жоьжахатин чу дига. ХӀара мотт а вай жоьжахатин чу дига кхачам боллуш ду шуна нагахь санна кхунна вай дола ца дахь. Цундела даимана гӀийбат, буьхтан, мотт эладе. Хьехадо вай иза. ТӀаккха, иншааллахӀ, АллахӀ тавфикъ лур ду вайна, вай оцунах юха дуьйла. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша дуккха хьехочарах дойла. Уггар чӀогӀа вай кхана долчу къематан кӀелхьардоккхун дерг иза АллахӀ Дела дукха хьехор ду. АллахӀ Дела дукха хьехор. Цундела эрна долуш долу къамелаш Ӏаддита иза: «والذين هم عن اللغو معرضون», Дала Къуръан чохь декъала хилла болуш болу муъминунаш буьйцучу хенахь, церан сифаташ хьадалош суьйра хьахийна ду иза. Эрна долуш долу къамел Ӏаддуьтуш берш бу уьш. ГӀийбат дац шуна Дала цигахь дийцина, гӀийбат хьехош дац, хӀунда аьлча даккхийчу къинош шайн долу дела. Буьхтан дац, адамийн сий тӀе кхийдар дац. Цуьнан дехьа долуш долу, аьлчи къа доцуш хила долуш долу. Амма ахь и дийцинера, цхьа хӀума пайда бац цунах. Эрна хан дӀаяхийта, эрна мотт бекийта. Иштта долуш долу лагӀу ду иза. ТӀаккха и къамелах Дала ларбалар, шен сифат хьадалийна хилча, декъала хилчеран. ТӀаккха гӀийбат деш хила болуш болу нах муха хир бу декъала, буьхтанаш деш хила болуш болу нах муха хир бу декъала, мотт эладита лелош хила болуш болу нах декъала муха хир бу хаьа ца. Эцу аятаца ца догӀу иза. Сийлахьчу АллахӀ тавфикъ лойла вайна. ТӀаккха тахана ша Ӏа ца велла бакъдерг дийцича, аса оцу аларо группи чу кхоьссира иза. ХӀо доккхачу маьждигехь тахана хилла йолу жамаӀат шуна гина хир ю. Делахь, Дела оьгӀазварийта вайн иштта дӀагӀахь. Ца гӀатталуш дара шу. ХӀунда ца гӀаттаделира шу? Шайн дегӀехьа девлира шу. ХьалагӀитта дукха дахар шу. Хьайн Делан дуьхьа кӀирнахь цхьа ламаз мукъа, эцу Ӏуьйра ламазехь жамаӀате гӀо, хьо дукха вахар. Хьо ах вер вац хьо, лийр вац хьо. Цхьана ламазе дӀагӀо, тӀаккха юха да, эцунах беркат даьлла, кхин иштта ламазе лела волавелла дӀагӀур ву хьо. Вай тахана хутбангахь дуьйцур ду къонахой, церан хьалхара сифат, церан хьалхара билгало юьйцур ю вай. И хӀун ю, ас хӀинца хьалхе дӀабоху шуьга. Иза дера ю, и къонахой маьждигехь карабайтар. Маьждиг чохь хила безаш бу къонахой. Маьждиг чохь хила безаш бу къонахой. Ӏуьйра ламазе хьан вогӀу, лагар лакхар хьан вогӀу чана. Ар, аьлла, са хилла, са къоьш, хин дӀа оьхуш ю машинаш. СубхьаналлахӀ! ХӀара Далла ма дац, са хилла, сема Ӏийна хьо. Вай дӀавижале, сема ма вай хьо. Вай дӀавижале, хьан вай цкъа ламаз де мукъа хӀунда ца воьду хьо дӀа? Аллаху акбар! Валлахь, суна къа ма хета эцу нахах. Дела вазло, къа ма ду церан. Жоьжахатен чу боьдуш ма бу. Эй, да, и хьан кӀант са хилла къинош летийна, юха ламаз йисуш дӀавоьдуш ма ву. Эс кӀант хӀун бехк бу, и да вижина Ӏаш хилча? Да вижина Ӏаш ву, кӀант вижина Ӏаш ву. СубхьаналлахӀ. ХьалагӀитта шу дукха дахар шу. Валлахь, сайн белхаш ца баккха. Шен АллахӀ Дела реза ве. Шен ялсамане яккха. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Валлахь, бакъдерг бакъдоша, хаза сурт дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар деза ламаз, пӀераскан дийнахь Ӏуьйра ламазехь жамаӀатехь динарг ду бара. Дела, цхьана ламазе мукъа гӀой со аьлла, нагахь схьа ният дацахь. Суна ца хаьа, вай боху мича гӀур бу, кхеташ вац. АллахӀ Дала шен дикачу лайша а лойла.